Nah, ruganya lah. Udah dulu nah. Tahan aja tak. Bah, kada apa-apa bah. Apa ampih tak naik no. Tajon. Nah. Saudaraku, ini kita sudah sampai lokasi spotnya bro. Untuk spotnya sini bro. Ini kita ada ketemu orang lagi masak ikan ini bro. Sang bendung ya. Oke, kita coba langsung aja bro. Semoga ada cintanya bro. Lanjut ya. Ya di pinggir iwaknya. Sambil gegep dah. Orang tangguk pada bawa langsung. Surut banget ada banyu juga. Tapi rajin ini banyunya hirang kan. Ini tadi nih pas malam karuh lagi. Tapi tengahnya tuh dalam. Baik ke sana sedikit membendung tadi dalam. Mah ada apa-apa ah. Nah, ada bekas orang nih hanya rencana. Beruko nih. Udah lo lah, nyaranya adalah. Coba ya lo. Astaga, nah. Cari lo tongkat. Halus banget dia paringnya. Nah, kadelem lagi. Aku tahu kadelem sana. Jalan sana, jalan mana tembusnya ya? Ajar sini ada kalau makan para timbang 4 yang 7 kateran toh. Sebelah sini mas sebelah kiri, mungkin sana kateran belum kanan kelas. Oh iya. Para kandang sapi behari kah? Bun, aku dengar semalam ada suara orang situ. Oke dulu, kita lanjut. Ya, saya mau ambil jangkrik dulu bro. Ini jangkrik kita mulai lagi. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Baru mulai. Piye. Nah. Oke. Bismillah. Ini kayaknya cukup. Apakah ada di sini? Nah, hilang. Oke, langsung dulur. Alhamdulillah. Bismillah.
Oke. Habis lagi lur. Geser ke atas sedikit lur. Geser ke atas lagi sedikit kita. Sambil geser-geser spot ini. Oke, di sini kayaknya oke. Oke. Bismillah. Deketan. Oke, ada lur. Oke. Apa kecil, masukkan aja sudah. Cuaca mendung juga, bro. Iya, langsung lagi, bro. Oke. Strike lagi. Ampuh, bro. Oke, lanjut. Bismillah. Hilang lagi, bro. Oke, bro. Alhamdulillah. Panen, lur. Lanjut. Bismillah. Yuk. Tok, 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 tok. Habis, lur. Kenapa jangkrik nggak mau, lur? Aduh, bingung. Coba dulu, jangkrik dulu, bro. Coba. Bismillah. Mau kok, bro. Nah ini. Nah, mau, bro. Alhamdulillah. Berarti nggak ada di dekat saya ternyata. Masuk lagi sebelum cuaca hujan. Oke, langsung ya. Oke, bro. Mantap. Cuacanya, bro, mendung sekali. Aduh. Lanjut dulu ya, kita sebentar lagi, bro. Kayaknya lagi mau makan ini, bro. Bismillah. Nah. Oke, bro. Nyut. Kecil ini menyusahkan. Nah, nggak ada, bro. Oh, masih ada, nggak ada. Oke, bos, ayo.
Buket. Gak ada lagi lor. Piye piye. Oke bro. Akhirnya. Nah ini juga bro. Nggak ada. Aduh. Ngeri gabusnya bro. Coba kita kasih naik aja ya. Pertama ada gabusnya mau bro. Hilang bro. Oke, yang ini strike. Ini habis. Bayar bro. Soalnya. Lumayan ini ukurannya nih. Alhamdulillah. Nah, ada satu ekor bro. Lanjut pulang kita ini. Aduh, gak dapat. Nah, ada. Ayo, lagi hilang bro. Habis. Oke lah, kita pulang aja. Ini untuk hasilnya bro. Lumayan kayaknya bro. Wah, lumayan banyak nih. Kita tengok dulu bro. Nah, lumayan bro. Ini bro. Banyak bro. Alhamdulillah. Memang rezeki nggak kemana. Oke, terima kasih ya yang sudah nonton. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.